Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bili apa mpanda Malawi Electoral Commission monga mwa nthawi zonse pakhala kuperekedwa mpata kwa atolankhani kuti afunse ku mafunso ndikuloleni kuti mubwere kusogolo kuno anzanga atolankhani ngati mwe ndi funso. Good evening, Chair. My name is Christina Chiota from Zodiac. I have 5 questions. 2 are going to Malawi Police Service. The rest are going to you, Chair. The questions are bordering on the arrest of 8 MEC officers. So I'll start with the police, the Malawi Police Service. The first question is, have you now formally charged the 8 MEC officers? If yes, what are the charges? If not, why not? It's past 48 hours. Why the delay? People want to know. The second question, since time immemorial, when police officers release statements, they usually release with particulars of the suspects. But of late, and in this case we are talking about, of 8 MEC officers, we haven't heard of that. No particulars have been released. Is there a particular reason to that? Now to you, Chair. As the media, we represent the citizens. So this question is coming from the citizens, the Malawians. How are you feeling following the arrest of your officers? Are you worried? Are you concerned that these officers tried to tarnish the image of MEC, which is contrary to the expectation of MEC? And the second one, is on what is the status of these 8 MEC officers? Is MEC going to provide legal representation to them? And the last one, what is happening inside to check the extent of the problem? What are you doing? That is, if that problem is indeed there. Thank you very much. Zikomo mbili Chair, ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Mzati Radio and TV. Ndi mafunso atatu. Funso langa loyambirira ndrokhudza zomwe wafotokoza kuti mwayimitsa kaye zotsatira za kuntchewu chifukwa choti manambala ake ndithu akusiyana. Timangofuna kumvetsetsa kuti kusiyana kumeneku kuli pati, kukubwera motani, komanso zikutengereni nthawi yotani kufuna kuonetsetsa kuti chilichonse kumeneku chili m'malo mwake. Nkhani yachiwiri ndiyokhudza masanawo kunali msonkhano wa atolankhani omwe unakonzedwa ndithu ndi chipani cha United Democratic Front UDF. So kumeneku Alex Kalula amene ndi running mate anakambapo kuti mdziko muno akuti muli syndicate yobera chisankho mwaukadaulo, ndipo pakadali pano akuti zachita kuonekeratu pamene syndicate imene yagwiritsanso ntchito mamonita achipani pobera zisankho zimenezi. Timangofuna kudziwa kuchokera ku bungwe la MEC kuti mungathe kuyankhulapo zotani akuti syndicate itu iliko ndithu yobera chisankho. Mukudziwa izi? Ngati mukudziwa mukuchitapo zotani pa nkhani imeneyi? Nkhani yotsirizira, funso lotsirizira ni nkhani yokhudza security. Security imeneyi kwambiri tikukamba nkhani ya amene akupikisana nawo. Tikuzindikira kuti zikakhala kuti mwina 50+1 yalephereka mulingana ndi malamulo. Tinamva kuti anthu awiri amene ndithu number 1 komanso number 2 azapatsidwa chitetezo chowonjezera. Koma timangofuna kudziwa ngati pano kuti mwina pamakhala provision ina iliyonse tingoyesezera mwina kwa anthu awiri amene ali kuyambirira kamene akupikisana
kuyambirira number 1 komanso 2 kuti mwina pali malamulo apaderadera amene mmathanditu kuwapatsa chitetezo kapena ngati ali chitetezo mwina kuwaonjezera chitetezo chimenecho zikomo. Dzina langa ndi Kenneth Kondiwa kuchokera ku Ndirande FM. Ndimangofuna tidziwe za madando amene mukuti mukulandira kuti kodi mukuthana nawo motani kupangira kuti kutsogoloku sizatheka kuti madando amenewa akutengereni bungwe lanu anthu ku khoti mukuthana nawo kuti mukumalizana nawo bwinobwino. Komanso mmene wanenera zangayo kunali ndithu atolankhani anayitanidwa ndi UTF. Nditi mangofuna tidziwe kuti kumeneku amadandaula nawonso akuti akulemberani kalata ya madando. Timangofuna tidziwe kuti kodi kalata imeneyi yakufikani. Chair ine Johannes Momba Team Ven Radio komanso television. Mafuso awiri fuso yambirira muna just exception ku nzangayo nkhani kuza ma complaints nena kuti kufika panopa in terms of mene mupangira hando kapena kuchita madandalo amenewo chifukwa kunena kuti mwina nthawi mukulengeza koma mwina nkhani kuza madando mukuchita bwanji in terms of handling madando ngati amenewo kuti isapang compromise integrity ya chisankho. Chachiwiri chair mwina simukudziwa kunjako mudapangisa msonkhano wa atolankhani dzulo ambiri anakuyamikirani kuti I think khangati ikusongola. Ndimafuna ndifunse nena kuti chambirira kukuyamikirani panopa, are you surprised? Komanso what does it mean? Thank you. Thank you so much, Chair. I would request maybe that you consider responding to the questions, then we come again in the second round. Thank you. Zikomo kwambiri sangwani komanso ndithokoze nyumba yonse chifukwa cha mafunso. Ndiyankha mafunso amene abwera kumeki koma panali mafunso linali ngati limodzi koma ndi masabu pati pomwepo ndiye ndizapempha Madam Yolamu kuti mutiyankhireko zokhudza ku polisi. Madam Christina Chiota, choyambirira mongokumbutsira kuti the commission works within the framework of the law, and in that framework paliso magawo ena amene amafotokoza kuti meki ilemekeze choyambirira constitution komanso malamulo amene anakhazikitsidwa m'dziko muno. Lamulo lina limene lilipo ndi logawa ntchito ya meki ndikuyang'anira za zisankho pamene nkhani za chitetezo komanso zina zotero zili ku polisi. Ndiye pamene munthu apolisi amunyamula on suspicion of having committed an offense that is within the purview of the Malawi Police Service, kwa ife is to respect that and wait for the due process to take its course. Malawi Electoral Commission does not offer legal representation. Ndiye kuti amene the employees amene anyamulidwa, it is up to them to find their own legal representation. Mundilole kuti ndiyankhe motero. However, let me be quick to say munthu akamunyamula amakhala kuti pali ma allegations and they are innocent until proven guilty, and tingonena kuti ifeyo who allow the due process to take its course. Kunzati Austin Katunda tinafotokoza mu statement kuti panali ma discrepancies in tallying of the results za ku Nchewu, I beg your pardon, Nchewu District Council, ndipo tayimitsa the process of determination ya ma results, koma ntchito yonseyi ikufunikabe kuti igwirike within the
8 days that we have to determine the presidential results. Ndiye ndikutsimikizireni kuti pamene tikuwunikira, we are still mindful of the limitation of time that we have. Ndipo ifeyo tichita china chilichonse kuti kuwunikira kwathu tikhale titamaliza ikamafika kuti 8 days ikutha, chifukwa chokuti we need to announce to the nation kuti kodi kuntcheu zotsatira zili motani. Mwafotokoza kuti kunali UDF anachita press conference, ndipo afotokoza kuti ma monitor anagwiritsidwa ntchito kuti abere zisankho. Ndiyankhe motere, mukakumbukira statement yathu takhala tikufotokoza kuti ngati pali madandaulo amayenekera kuti abwere formally, and certainly not through a press conference, certainly not through any other medium other than a formal complaint. Mundilola kuti ndiphatikize ndi funso limene linabwera, I believe it was there on the FM. Talandira complaint yochokera ku UDF, ndipo imeneyi tikuwunikira. As far as my memory serves me, panalibepo nkhani yokuti ma monitors agwiritsidwa ntchito kuti abere zisankho. Should we receive that complaint, we are going to look at it in the same manner imene tikuyang'anira ma complaint ena aliwonse. Mwafunsako za security kwa ma presidential candidate, kwinako munaziyankha nokha malinga ndi mmene alili malamulo. Security imaperekedwa to presidential candidate pamene zotsatira zachisankho zaulutsidwa, ndipo papezeka kuti palibe candidate amene wapeza 50% plus 1, ndipo ifeyo ngati ameki talengezetsa kuti kufunika kukhalenso chisankho china kapene tinene kuti runoff. In the event there is a runoff, the law expressly provides kuti ma candidate 1 ndi number 2 amene apikisane pa chisankho cha runoff ndi amene amapatsidwa chitetezo with the state security agencies. Ngati chili chisankho ngati chimene takhala nachochi, there is no requirement kuti amene anapikisana nawo apatsidwe chitetezo in that manner. Kundira ndefe munafunsanso kuti kodi madandaulo amene tikulandira tikuchita nawo motani. Tinafotokoza mu statement yathu kuti dandaulo lililonse limene tikulandira tikukhala pansi ndi kuwunikira, ndipo tikawunikira choncho kuti tapeza ma resolutions, ngati pakufunika solution ndiye kuti tipanga motero. Ngati complaint yomwina yasochera ndiye kuti tiyitumiza kumene ikuyenekera kupita. Mukakumbukira masiku apitawo tinafotokoza tinalandira madandaulo ena amene amadandaula kuti ma candidate ena amapereka ma handout. Tinafotokoza kuti madandaulo amenewa amene akupita kwa registrar of political parties, ndipo tinawunikira iwo amene anadandaula kuti akapereke madandaulo koyenerera. Ndifotokozerenso mophatikizira, I think munafunsanso, it was another person omwe sindinalembe dzina, kuti kodi madandaulo tichita nawo bwanji pamene tikufunikira kuti tiulutse zisankho. The obligation on the part of the commission is tisanaulutse zotsatira tikufunika kuti tipange resolve all complaints, and that is why we keep reminding everyone to submit their complaints. Cholinga ndicho kuti madandaulo onsewa tiawunikire kuti likamafika tsiku limene tikunena kuti zotsatira zathu ndi izi, tikhale kuti madandaulo onse taawunikira ndipo ma solution tapereka. Koma ndifotokozerenso kunena kuti ifeyo tikakhala kuti talandira dandaulo ndipo tapereka yankho lathu, koma amene anadandaulawo ngati sanakhutire ndi yankho limene tapereka, ali ndi ufulu pa malamulo kupita ku khoti
kukafotokoza kuti tinali dandaulo ili tinakapereka ku commission kumamene atiyankhira sitinakhutire ndipo khoti limayawunikiranso nkhani imeneyo. In other words, if we receive a complaint, we resolve it, but the complainant is not satisfied, the law provides an avenue for them to petition the High Court to consider the matter again. Zikomo kwambiri, ndipemphe Madam Yolamu. Thank you very much, Chair and the House. I have two questions from Zodiac, though they are related. Yoyambirirayo akufusa zama suspects. As reported yesterday, we arrested these people yesterday in the afternoon. As we speak, we are within the 48 hours, so there's no worry for them. Tikanalima 48 hours yomwe ija sinathe chifukwa choti anthu wanagwidwa madzulo in the afternoon. Yachiwiriyo akuti no particulars of the 8 suspects were mentioned in our press release. It was deliberate because we don't want to jeopardize our investigations. We would rather keep their names safe and undisclosed. Thank you, Chair. Thank you, Honorable Chairperson. You allow me to take the last set of the questions. Kwambiri Madam Chair, dzina langa ndine Brino Foster, mudzi wa radio station. Ndimafuna ndidziwe pa ndondomeko yakavotedwe ija pamakhala maina pa malo ovotera mwachitsanzo ngati panalembedwa anthu 6 ndiye kulipo kuthekera anthu amene akugwira ntchito zothandizira kuchokera ku madera ena mwachitsanzo a polisi komanso ena. Namba limene jayo anthu amene ajagalwa pamene paja ingabalase bwanji ndi figa imene yoti inalembedwa pamene paja komanso machine muja kwa munthu amene wabwera pamalo paja woti wakavota kuchokera kwina kwake system imafotokoza chani pamalo pamene paja. Zikomo kwambiri Madam Chair. Thank you, Madam Chair. My names are Ruth Dawood from Angaliba. My questions are, in regards to the case of Ncheu, which you say is undergoing investigation of the figures, will there be a conduct of post-election audits to verify the results and its accuracy? Or rather, what criteria will be used to evaluate these expositions? Thirdly, are there any external influences or biases that perhaps are impacting these outcomes? Can you also guarantee the transparency of the election results when there are allegations of inaccuracies in districts like in Ncheu? And my last question goes to the IG. Relating to the officials that were arrested, and up to date, we still haven't received any information pertaining this case in regards, though, to the 48 hours. But are you by any chance undergoing any external pressure that is resulting to this silence? Thank you. Zikomo Madam Chair, dzina langa ndi Blessings Bomati kuchokera ku wireless ya Timven komanso kanema wa Timven. Funso langa ndi limodzi, sindikudziwa ngati commission yanu ikudziwa kwa nkhani yakuti namwino wina
amene anali oyang'anira zisankho pa Nkhate polling station amafuna kuzipha nkhani yake kuti sanayendetse bwino zisankho kumeneko mboma la Chikwawa, yomwe ikufana naso ndi nkhani imene inachitika mtsiku la dzulo ngati sindikulakwitsa kumeneko ndi ku constituency ya Nkhoma kutinso amafuna kuzipha. Ndimafuna kudziwa bwinobwino ngati mukudziwa nkhani imeneyi, komanso kuti kodi chikuchititsa nchani chifukwa anthu kunjaku ali m'mafunso nkhani imene ripoti limabwerera polisi kuti sanakhutire ndi mmene akuyendetsera chisankho, kodi ino ndi mmene mwazimvera, komanso kunena kuti nkhani ngati zimenezi zopereka mafunso chonchi, kodi mukamawatumiza kuti akagwire ntchito zimenezo mumathandiza motani maphunziro awo maka ku nkhani yakaganizidwe ka ngwiro zikomo? Zina langa ndine Robert Loka, Atolankhani wa ku Bicc FM. Madam Chair, ndikukumbukira bwinobwino kuti masiku apitawo mudazayankhulapo pa nkhani yokhuzana ma presidential candidates ena komanso zipani zina zomwe zimanena kuti zikusogola pa chisankho chimenechi kutengera ma results osasimikizika. Commission yanu mudazafotokozapo mowapempha kuti asapange zinthu ngati zimenezo. Komano pano kuchitikaso zinthu zina pamene taona ma presidential candidates ena avomereza kuti agonja pa chisankhozi ngakhale kuti commission sinalengeze zosatira zosimikizika. So ndimangofuna ndingomva comment kuchokera ku commission pa zimene zikuchitika zikuti pali ma candidates ena avomereza kugonja ngakhale kuti commission sinalengeze opambana. Kulengeza opambanako ndiko zitanthauzaso kuti kulengezaso ogonja. Zikomo. Madam Chair, ndine Damiano Kalajira kuchokera kudowa FM. Kunjaku Malawi akudandaula maka panthawi imene mukumapereka ma updates. Akunena kuti mukumapereka ma updates anthu ambiri atagona. Nde nkhawa imene timafuna tifunsena kuti mukhoza kuwathandiza motani, kodi ndizotheka mwina kumabwera nthawi yabwino yoti anthu ambiri adakale asanagone kuti mwina nawonso azitha kusatira nawo bwino. Zikomo kwambiri. Chair, tinanga ndi Robson Patson, ndimagwira ndi wireless ya Channel 4 Nations komanso TV. Chair, dzulo kunabwera galimoto yonyamula zipangizo zanu zochokera ku Chitipa, koma itafika pa Njava inachedwa kutsitsa katundu. Kufufuza kwathu malinga ndi sosi wathu amene anatiuza kuti munayiwala ka box kameneka kunena kwawo amati ndi EMD. Ndimafuna mutsimikizire ngati izidi zinachitika akuti kameneka munayiwala muzinda wa Mzuzu koma galimoto ndi ya ku Chitipa. Ndimafuna ndimvetsetse kuti ngati kana munayiwaladi chinachitika ndi chani, komanso tamvetsedwa kuti katundu amene munayiwalayo anabwera pa galimoto yayokha kuchoka muzinda wa Mzuzu. Security yake inali yotani kudzafika kuno, komanso ngati inali di EMD popeza nkhani zokhudza security zikukhala ngati zikupereka mpungwepungwe muno, kanali ndi masilu bwinobwino. Zikomo kwambiri Chair. Thank you so much, Chair. I will request that you respond to the questions. Thank you. Zikomo kwambiri ndiambire Foster. Zoonadi na wa protocols and mene tinakhala tikufotokozerera, and it's public knowledge. Voter registration statistics yathu tinafotokozerera, and it's on our website. Komanso polling station ina iliyonse ili ndi chiwerengero chake
koma mukakumbukira kuti sometime in August Parliament passed an amendment to lamulo lathu loyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala kuti ipereke mphamvu to the commission to issue authority to vote elsewhere ku anthu amene amagwira ntchito za chisankho tsiku loponya voti komanso anzathu achitetezo kuonjezeraponso mamonita azipani. Tinabwera pamaso pa mtundu wa Malawi ndikufotokozerera kuti potsatira lamulo limeneli takhazikitsa njira kudzera mu form 29 imene iwo amene atumidwa kuti akagwire ntchito kumene sanalembetsere they will be applying for authority to vote elsewhere. Ndipo tinafotokozanso kuti fomu imeneyi ndiyo kuti tithandizire kuti tithe kulondoloza kuti amene waponya voti potsatira chilolezo chimenechi ndi ndani. Fomu imeneyi ikutithandizira kuti tidziwe kuti tiyerekeze pakanakhala kuti pali Bicc polling station panalembetsa anthu 600 koma amene aponya voti ndi anthu 618. Ndiye kuti anthu 18 iwo achokera kuti. Ndiye kuti tikayang'ana form 29 ija kuti tithandizire kufotokozerera kuti zatheka bwanji kuti pamalo apa anthu amene aponya voti ndi oposa amene analembetsera pamalo pamenepa. Kusonyeza kuti tili ndi ma form 29 amenewa amene atithandizire to account for munthu wina aliyense amene anakaponyera voti kumalo kumene sanalembetsere. David kuchokera ku Ngaliba tafotokoza ndithu kuti nkhani yako ntchewu tikuunikira kuti tilondoloze kuti kodi kusiyana kwa mafiga amenewa zachokera pati. Ndipo sorry Daud, not David, beg your pardon Daud. Tikamaliza zonse tikamazafotokozera zazotsatira zakuntchewu tizafotokozanso kuti zimene tinapeza mukafukufuku wathu ndi zotani. The commission continues to be transparent mu ma processes athu ena onse. Komanso mukaona the design of the law inakhazikitsidwa motero kuti tizitha kuyenda limodzi ndi ma stakeholders and pa nkhani ya the actual electoral activities nkuona timakhala ndi mamonita kuti nawonso athe kuonerera kuti zikuyenda bwanji. And pa polling mukakumbukira timatsindika ndithu komanso kulimbikitsa anzathu azipani komanso ma independent candidate kuti atumize mamonita kuti akakhale pa polling station akaonerere mmene zisankho zikuyendera, kuwerengera mmene kuyendera komanso kuonkhetsera komanso kuonjezera apo amapatsidwa copies of the result sheets. Zonsezi is to guarantee the credibility of the process komanso just to ensure transparent processes. Ndikukhulupirira kuti mwina tikatero ya funso lanu takuyankhani. Timven mwakamba nkhani za ku Khate police station kumeneku sitinalandire ripoti ina iliyonse. Tikalandira ndiye kuti tikhala tikufotokozerera. Ku Bicc FM mwafotokoza kuti alipo ena amene akuvomereza kuti iwo sanapambane. Tinene kuti kuvomereza kuti munthu sanapambane kapena conceding defeat ndi ufulu umene candidate ali nawo, ndipo commission simamuletsa munthu. Tikumbukire kuti ma candidate onse anali ndi ma monitors pa polling station, ndipo ma monitors amatha kuona kuti chisankhochi chikuyenda bwanji, ndipo anapatsidwa makopi ama result sheet kusonyeza kuti ma candidate iwo aona mwina amene zayendera ndipo ndi ufulu wawo
kuchita chisankho chodikirira kuti commission iulutse official results kapena iwo angonena kuti iwowo avomereza mmene zikuonekera. Uwu ndi ufulu wawo, koma the commission ndi imene imafotokozerera official results, ndipo monga tayambira tipitiriza kutero mpaka kumalizira. Dowa FM tikumabwera mwina nthawi yooneka ngati yochepa, koma kulingalira kwathu kunaliko kuti mwina tiziganizirako makhonsolo angapo kuti tikamabwera tikhale ndi zotsatira zogwirika, osati kungobwera ndi zotsatira za khonsolo imodzi. Choncho kubwera kwathu usiku ndiwo kuti mwina tikhale ndi nthawi yokwanira kuti tionekere ndithu zotsatira kuchokera makhonsolo angapo, ndi chifukwa chake tikubwera motero. Kwa iwo amene angakhale kuti mwina agona tikumvetsetsa, koma ndikukhulupirira kuti anzathu a nyumba zoulutsa mawu akumakhala kuchita replay zimenezi in the course of the day, komanso tikumakhala ndi dashboard yathu imene ikumaonetsera kuti zimene taulutsa zili motani. Anzathu aku channel for all nations munafunsa za EMD, timafuna tifotokoze choyamba kuti CMD koma inali biometric voter verification device, kamakina kaja timagwiritsira kuzindikira anthu pa tsiku loponya voti, ndipo kameneka sikuti kanayiwalika, koma mwangozi anatsekera limodzi mu ballot box, ndipo zimenezi zinabwera limodzi ndi ya polisi, sikuti zinangobwera pazokha. Komanso katundu wathu akamabwera sikuti tikumalandirira kuseri, tikumalandirira momuno ndithu aliyense akuona. Granted katundu wina akumafika usiku malinga ndi mmene ananyamukira, koma ndondomeko zathu ndizokuti katundu akamanyamuka kumene aliko, ma monitors akumakhala kuti akuona komanso adziwitsidwa, komanso munjiramo akuyenda ndi achitetezo, komanso akabwera muno ndikuti tumachita kulengezera kuti talandira chakuti, anthu ndikumasuzumira ndithu ndikuona kuti kwabwera zotani. Zikomo kwambiri. Mundilole amayi ndi abambo pamene tafika pano, choyamba kuti ndikuthokozeni nonse makamaka amene muli nyumba muno chifukwa chakufika kwanu, komanso kudikira tsiku lonse kuti tibwere ndi zotsatira zathu zina kuchokera m'madera amene tawunikira tsiku la lero. Chimodzimodzi nonse amene mukumveranso pa wailesi kuonera pakanema, komanso kudzera masamba mchezo kuno ku Malawi komanso maiko akunja, tikuthokozeni pa chifukwa cha chimenechi. Ifeyo tipitiriza kugwira ntchito yowunikira zotsatira zathu, ndipo tikhala tikumaulutsa ndime imene takwaniritsa. Chonde tiyeni tipitirire kusunga bata ndi mtendere monga takhala tikuchitira, kuti timangirire umodzi wa dziko lathu. Ambuye akudalitseni nonse. Usiku wabwino. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.